Elle s'est réveillée 5 fois et à côté de ça, le gars ronfle et donc c'est pour ça que j'aime bien quand les papas sont là, moi, parce que je dis: «Il ronfle» et c'est vrai, parce que lui n'a pas les hormones qui font que si la femme allait, c'est elle qui a les seins, mais c'est elle qui a les hormones et donc si lui doit se relever, 3-4 fois la nuit, sa nuit va être foutue, tandis que la maman, elle va et puis elle peut aussi éventuellement se reposer la journée, c'est ça en début d'allaitement. Il faut qu'en fait, pour que ça fonctionne bien, il faut qu'elle se mette au rythme de son bébé.